Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye, Baron si ondel-ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel. Dia ketemu Aye langsung joget. Katanya pengen disawer, terus duitnya pengen buat beli burger. Waduh, gaya bener nih ondel-ondel mau makan burger. Nih kita lihat aja teman-teman videonya. Teman-teman, di depan Aye ada ondel-ondel loh teman-teman. Si Engkong, kita suruh jogetnya teman-teman. Nah, pas bener tuh teman-teman. Si Engkong langsung joget dia teman-teman. Mantep Kong, joget yang asik ya. Buat pecinta ondel-ondel nih Kong, joget yang heboh ya Kong ya. Cihuy, asik Kong, joget terus Kong. Tapi bye-bye Kong ya, banyak mobil Kong. Aduh, kalau misalkan Engkong kagak hati-hati bisa keserempet Kong. Kagak mau tanggung jawab aye ah. Udah deh Kong, sini Kong, Engkong sini. Udah nih, aye kasih duit aja nih, udah berhenti. Nih, lumayan dapat goceng dari aye. Lah, Ron, ilok cuma goceng. Kurang ini. Loh, kurang Kong. Emang pengen beli apaan sih Kong? Lah, ana pengen beli begonoan, makanan luar negeri katanya mah. Wow. Woi lah gaya bener Kong, Kong. Pengen makan yang begonoan, burger maksudnya. Lah iya. Ya udah joget dulu dah, ntar ya tambahin lagi. Oke dah kalau begitu mah, ayo joget lagi dah. Ya, demi makan burger ini. Hehehe. Tenet, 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 tenet. Ini tong kumpulin tong, kita beli burger nanti. Yang banyak pokoknya. Pokoknya anjing yang ada kejunya ya tong. Udah, joget aja dulu. Yang bener Kong, ntar ya tambahin nih 2 lembar mah nih. Iya, ini juga ya jogetnya yang bener Ron. Di video ini juga yang bener. Nih. Cukup ini Ron. Loh cukup itu Kong. Belinya jangan yang gede-gede, yang kecil aja. Aduh, yang kecil ya, padahal ini ngincer yang gede. Tapi setelah pikir-pikir kagak jadi dah aye belinya. Loh ngape Kong? Soalnya gigi aye ompong ini. Ih, lo kayak mau makan burger. Ya udah ya, makasih Baron. Dong Kong, gaya-gayaan. Gigi aja ompong mau makan burger.